Liczne są dzieła Twoje, Panie, ziemia jest pełna Twoich stworzeń. Oblicze ziemi. Niech wstąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Niech chwała Pana trwa na wieki. Niech Pan się raduje z dzieł swoich. Niech miła Mu będzie pieśń moja.
szumiały się wierzby płaczące, rozpłakała się dziewczyna w głos, bo bez oczy podniosła błyszczące na żołnierski, na twardy życia los. Nie szumcie wierzby nam, żalu, co serce rwie, nie płacz dziewczyno nam, bo warty sam. Szanowni Państwo, dostojni goście, zgromadzeni w tym uduchowionym XIV-wiecznym Kościele Zabytku. Drogi ojcze Arkadiuszu, gwardianie klasztoru, gospodarzu tego miejsca. Bardzo dziękujemy za zaproszenie chór Policji Garnizonu Warmistwo Mazurskiego na dzisiejszą mszę świętą. Mszę świętą sprawowano z okazji jednego z najważniejszych świąt roku kościelnego, zesłania Ducha Świętego oraz wydarzenia artystycznego, jakim jest drugi ogólnopolski festiwal chórów. Proszę Państwa, podczas dzisiejszej Eucharystii wykonaliśmy utwory patriotyczne i religijne, które na stałe wpisały się w historię ducha narodu polskiego. Jest to wszystko możliwe, to znaczy powstanie kilka lat temu naszego chóru policyjnego, naszego zespołu oraz w ogóle udział w tego rodzaju przedsięwzięciach przede wszystkim dzięki zmianie myślenia i przeobrażeniom, jakie nastąpiły w Polsce w ostatnich latach. Czasy, w których nasz
niebieski mundur funkcjonariusza publicznego mógł kojarzyć się z aparatem ucisku obywatela, skończyły się bezpowrotnie. Po 100 latach istnienia formacja powróciła do fundamentalnych wartości. Wartości wypisanych ponownie na policyjnych sztandarach. Bóg, honor, ojczyzna. Szanowni Państwo, korzystając z możliwości zaprezentowania dzisiejszemu szanownemu gremium zgromadzonemu w kościele, chciałbym przekazać cząstkę historii naszej formacji. Poproszę, abyśmy się przez chwilę wsłuchali i poczuli patriotyczne i zarazem głęboko religijne przesłanie roku przysięgi, jaką składali 100 lat temu funkcjonariusze Policji Państwowej, która brzmi: przysięgam Panu Bogu Wszechmogącemu na powierzonym mi stanowisku pożytek państwa polskiego oraz dobro publiczne mieć zawsze przed oczyma. Władz zwierzchni państwa polskiego wierności dochować. Przepisów prawa strzec pilnie. Obowiązki spełniać gorliwie i sumiennie. Rozkazy przełożonych wykonywać dokładnie. Tajemnicy urzędowej dochować. Tak mi, Panie Boże, dopomóż. Marszałek Trąbczyński Wojciech, roku pańskiego 1919. Proszę Państwa, na zakończenie naszego występu patriotycznie o naszym kraju, naszej wolnej Polsce, naszej ojczyźnie. U zbiegu dróg, gdzie się spotyka zachodem wschód, nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj, nad pastwiskami ciągnący dym. Wierzby jak mały, wylona kły, tu krzyż przy drożdży, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce rozpaczyć chwić, załamać ręce, płakać i pić. Ten święte prawo ma bez Bóg zdrowo. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na sto umieli rzucić swój życia los. Za piecu groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Są dole dół, są garne krwi, zwycięskie chwały, nadejdą dni. To pomóż Boże i wytrwać dal. To nasze miejsce, to nasz kraj. Dziękujemy bardzo.
Życzymy udanego festiwalu wszystkim uczestnikom i dziękujemy za wysłuchanie.